Нӕ республикӕйы фӕсивӕды минӕвӕртты хсӕн рӕдаузӕрдӕ адӕм арӕх кӕй ӕмбӕлы, уый ӕхсызгон у. Бархионтӕ бахъуаджы сахат ӕрбалӕууынц ӕххуысмӕ, чи сӕм фӕсиды, уыдонмӕ. Ӕвӕццӕгӕн сӕ зӕрдыл дарынц Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕ рӕнхъытӕ «Магусайӕн цӕф, цырд лӕппуйӕн кӕф». Куыстӕй нӕ тӕрсынц. Куыддӕр айхъуыстой Алагиры районы сылгоймӕгты моладзандоны ӕххуысмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, зӕгъгӕ, афтӕ дӕсгӕйттӕй уырдӕм атагъд кодтой. Цӕмӕн, уый базондзыстут нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕгӕй. Адӕм дӕсгӕйттӕй ныццыдысты сылгоймӕгты моладзандонмӕ, цӕмӕй йӕ мидӕгӕй ӕмӕ йӕ алывӕрстӕ хӕрзӕфснайд бакӕной. Уый алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕйы фӕндон уыд. Ссыгъдӕг кодтой моладзандоны цадтӕй иуы алывӕрстӕ дӕр. Ӕрӕджы моладзандоны уӕвджытыл ӕрцыд ӕвирхъау цау. Чидӕртӕ сӕ цадмӕ фӕцахуыр сты ӕмӕ дзы цыдӕриддӕр кӕсаг уыд, уый афардӕг кодтой. Ныр донуат ссис ӕдзӕрӕг ӕмӕ хӕмпӕлгӕрдӕджы бын фӕцис. Ӕмӕ кӕд хӕрзгӕнджыты руаджы цады кӕсаг нӕ фӕзындзӕн, уӕддӕр ӕй хӕмпӕлкӕрдӕгӕй ссыгъдӕг кодтой. Посмотрите, сколько они сделали, очень много почистили. Бакӕсут ма, ӕртыккаг цады цас бакуыстой, ӕмӕ сын зӕрдиагӕй фӕзӕгъын, канд моладзандоны донуат нӕу, фӕлӕ сымах дӕр ӕрцӕут иуӕрдӕм, улӕфут. Кӕд нӕм дзы искуы кӕсаг дӕр фӕзына, уӕд дзы кӕсаг дӕр ахсут. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ ам цыдӕриддӕр ис, уый мах исбонад нӕу, фӕлӕ адӕмы. Акци арӕзт ӕрцыд информацион портал фынддӕсӕм регионы хъӕппӕрисӕй. Сӕ сайты равӕрдтой сӕрмагонд хъусынгӕнинад. Ӕхсызгон у, акцийы бирӕтӕ кӕй бацархайдтой, уый. Хуымӕтӕг адӕм, ӕхсӕнадон архайджытӕ, куыстуӕтты минӕвӕрттӕ, алкӕмӕн дӕр сӕ ацы хъуыддаг ахсджиаг фӕкаст. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ бон цӕмӕй у, уымӕй баххуыс кӕнын сын зын нӕу. Арӕх нӕм ӕрбадзурынц, мӕнӕн зӕгъ фӕкӕс нӕм, ӕххуыс нын кӕ, кӕм фснайын хъӕуы, кӕм цы, кӕм цы, афтӕ алыхуызӕттӕ. Ӕмӕ мах дӕр алы хатт дӕр фӕкӕсӕм. Ӕмбӕлттӕ стӕм, фондзмӕ ссӕдзӕй фылдӕр стӕм. Ӕмӕ кӕмӕн йӕ бон куыд у, уый афтӕ фӕкӕсӕм. Мах куы нӕ уӕм, ӕз куы нӕ уон, мӕхӕдӕг афтӕ зӕгъдзӕн, нӕ, мӕхӕдӕг куы нӕ ӕрбацӕуон, уӕд кӕмӕндӕр цӕмӕ хъуамӕ дзурон. Мӕхӕдӕг мӕхи, ну, фыццаг мӕхицӕй, нӕхицӕй райдайӕм. Афтӕ хъуыды кӕнын. Кӕд махмӕ гӕсгӕ раздӕр уыдыстӕм фондзӕй, ӕртӕ уже бабирӕ стӕм, афтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕм. Мадзал бирӕты ӕрбангом кодта. Боныхъӕд дӕр сын сӕ хорздзинады цинӕй сӕрдыгон хуры хъарм тынтӕй се уӕнгты тых ӕмӕ хъару бауагъта. Уӕдӕ сын ӕмгуыстад стыр ӕхсызгондзинад ӕмӕ удӕнцой кӕй ӕрхаста, фӕллайгӕ дӕр ничи бакодта. Уӕлладжыры комы рӕсугъддзинӕдтӕ сын сӕ зӕрдӕйы уагыл хуыздӕрырдӕм сахадыдтой. Мне кажется, люди Афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ ахӕм мадзӕлттӕм адӕмы хорздзинад ӕрбалвасы. Чидӕр уыцы хорздзинад йӕхи тыххӕй кӕны, чидӕр та афтӕмӕй ӕвдисы йӕ уарзондзинад Хуыцаумӕ. Цӕмӕй цы хорз кӕна, уымӕй йӕ уд дӕр цӕхӕртӕ скала. Моладзандоны фӕзуат гыццыл нӕу. Ӕппынӕдзух ӕм куы нӕ зилай, уӕд ацы дзӕнӕты аккаг бынат хӕмпӕлгӕрдӕджы бын фӕуыдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ йӕ цард Стыр Хуыцауӕн чи снывонд кодта, уыдон, моладзандоны уӕвджытӕ, кӕддӕриддӕр ӕхсызгонӕй бацин кӕнынц, баххуыс кӕнынмӕ сӕм чи рбацӕуы, уыдоныл. Бузныг дӕр сӕ куыннӕ фӕвӕййынц. Фидарӕй сӕ уырны, сыгъдӕг зӕрдӕимӕ сӕм кӕй ӕрбацӕуынц, уый. Ахӕм зиутӕ дӕр арӕх арӕзт ӕрцӕуынц. Фӕлӕ сӕйраг уый нӕу. Сӕйраг у, ахӕм мадзӕлтты фӕрцы адӕмы хорздзинад кӕй ӕрбангом кӕны, се хсӕн бастдзинӕдтӕ та Хуыцауы фӕндӕй фидардӕр кӕнынц. Зыхъуаты Жаннӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Аланӕ, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.